heat. Tell the truth or live a lie. Be a burden or a prize. Stick around or say goodbye. Just don't close your eyes. Thank you.
여러분 안녕하세요. 반갑습니다. បាទនៅថ្ងៃនេះបាទតាមពិតយើងត្រូវរៀនឡាយយើងរៀនឡាយផ្ទាល់បាទប៉ុន្តែដោយសារខ្ញុំមានធុរៈបាទដូច្នេះខ្ញុំអត់អាចនឹងឡាយផ្ទាល់បានបាទប៉ុន្តែយើងនឹងរៀនជាមួយគ្នាបាទនៅមេរៀននេះហើយបើសិនជាបងប្អូនស្ដាប់ហើយមានចម្ងល់អីបាទអាចខមមិននៅលើវីដេអូហ្នឹងដើម្បីនឹងឲ្យខ្ញុំនឹងរៀបចំក្នុងការឆ្លើយនឹងសំណួរជូនបាទតោះអញ្ចឹងនៅថ្ងៃនេះមេរៀនរបស់យើងគឺទម្រង់ធូររុកបាទគឺលេខ 52 តោះទម្រង់ធូររុកនេះគឺជាទម្រង់វេយ្យាករណ៍មួយដែលនៅក្នុង set បាទ set ដែលហើយយើងធ្វើសកម្មភាពអ្វីមួយហើយដើម្បីលទ្ធផលអ្វីមួយទៀតបាទដូចជាទម្រង់មកថា អឺរោគោហាតាប្រមូលកន្ទរងគីវីហេសអីហ្នឹងឯងបាទគឺនៅក្នុងប្រភេទដូចគ្នាអញ្ចឹងប៉ុន្តែនៅថ្ងៃនេះទម្រង់ធូររុកនឹងខ្ញុំនឹងពន្យល់8ចំណុចពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងធូររុកហ្នឹងបាទអញ្ចឹងធ្វើម៉េចបងប្អូនទាំងអស់នេះចាប់ចំណុចទាំងអស់ហើយបាទពីព្រោះវាអត្ថន័យវាមានលក្ខណៈខុសគ្នាបាទអញ្ចឹងហើយយើងត្រូវយល់ថាតើទម្រង់ធូររុកនឹងយើងអាចប្រើបាននៅក្នុងករណីណាខ្លះ បាទប៉ុន្តែនៅក្នុងមេរៀនរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងអត់មានជាឧទាហរណ៍ជាកំណែប្រយោគឬមួយក៏លំហាត់អនុវត្តអីទេបាទខ្ញុំនឹងពន្យល់តែមេរៀននេះហើយគឺបញ្ចប់តែម្ដងតោះអញ្ចឹងឥឡូវយើងមើលទម្រង់ធូររុកទី1បាទទម្រង់ធូររុកទី1គឺជាខ្លឹមគឺជានៃមានន័យថាទម្រង់ធូររុកនឹងយើងដាក់នៅកណ្ដាលប្រយោគបាទហើយសកម្មភាពដែលនៅខាងមុខ ធូររុកហ្នឹងគឺជាគោលដៅនៃសកម្មភាពបាទមានន័យថាយើងធ្វើសកម្មភាពនៅខាងក្រោយនេះឧទាហរណ៍នៅខាងក្រោយហ្នឹងសិកេសលមងហេជូស៊ីបស៊ីអូឧទាហរណ៍ថាសូមពន្យល់ឲ្យស្រួលបាទអញ្ចឹងមានថាពន្យល់ឲ្យងាយស្រួលហ្នឹងឯងពន្យល់ធ្វើអីដើម្បីឲ្យសិស្សអាចយល់បានមកថាអ្វីមួយដែលពិបាកខ្លាំងពេកអញ្ចឹងមានយើងពន្យល់ឲ្យស្រួលដើម្បីឲ្យសិស្សអាចយល់អញ្ចឹងមានន័យថាប្រយោគដែលនៅពីមុខធូររុកហ្នឹងបាទមានន័យថាក
ដែរតាលីមកឧទាហរណ៍មួយទៀតតាអ៊ីសហំបានឹងឈីកាឆាគឹនសារ៉ាំដូមូលកនលកនេគីភ្យនាទុរុកសលគេធិយស្មីដែរតាលីមកឧទាហរណ៍មួយទៀតតាអ៊ីសហំបានឹងឈីកាឆាគឹនសារ៉ាំដូមូលកនលកនេគីភ្យនាទុរុកសលគេធិយស្មីដែរតាលីមកឧទាហរណ៍មួយទៀតតាអ៊ីសហំបានឹងឈីកាឆាគឹនសារ៉ាំដូមូលកនលកនេគីភ្យនាទុរុកសលគេធិយស្មីដែរតាលីមកឧទាហរណ៍មួយទៀតតាអ៊ីសហំបានឹងឈីកាឆាគឹនសារ៉ាំដូបាទអ្នកដែលមានកំពស់ទាបក
cô đẩy nấy cam một hiệp và sẽ cam hiệp với cái đấy sẽ cam hiệp đấy cái bán đầm làng để cái rip trong này cái cú plong nơi ở nơi nơi này đã tạo lấy mẫu từ họ thì bảy do đó sao làm đời lý chế cơ ship kê cha dân suy tổ rốt y chế gần cha đi é đoá chú ship xíu ta nhưng mà lại đi mình mày đấy do đó sao làm đời lý chế cơ ship kê cha tổ rốt mà mình hát đầm bấy ao nẹp xếng và do đó sao làm đời lý nẹp xếng xoay như rốt ban dạng nghĩa và xoay rốt khương dạng nghĩa mình đấy y chế gần chế gần và giúp đỡ an hỡi xô mấy cái xô mấy cái đã cần lại đàm chế gia đi và cần lại đàm tại chúng ta sẽ phát đầy dưỡng bạn nói xôm như tôi đặt lại đàm vinh nhưng đã thử ấy đàm bầy khi nhớ đàm bầy áo dô rô xa răm tử đi chê gơ xíp kê chát tù rục và đàm bầy áo nẹp xinh và nẹp xinh tiết kế như xua nâng rô chân chân khi dân bê nâng dân pra tùm rung thù rục chân ảnh tả lời dân mơ tì pi cư tùm rung chi an thù rục bộ tam bát bông chỉ mới nâng ư sẹo mà ta chỉ mới tippi nâng lại nấy miệt hấp bên na dương pra tụm rong chi an thu rong nâng lại miệt com và miệt đầm bay com ao ấy mùi và đầm bay com ao ấy mùi cứ dương pra tụm rong chi an thu rong nâng lại ta bát bông chỉ mới tụm rong ư sẹo ta miệt này tham chắc miệt dương phơ sự cam phiêu khăn khăn đầm bay com ao và chắc nâng lại nấy đầm bay hai com ao rồi lên dương pra tụm rong chi an thu rong đã ta mà ta xua bên nữ chi an thu rong hát xỉu và mình hát xôm công một dựt vì nhớ dân dân prao tùm rung nít chi ăn thu rục hát xỉu tỏ lấy dân mơ ưu tử hoa tịp bí kiểu thông xa gô gà nà chi ăn thu rục chú xìm hát xỉu tỏ kéo như thế đấy
xong bây giờ mà bây giờ thấy bây giờ đam bay cầm ao thế nhé đam bay cầm ao kêu thân nạn trả cho cả làng bà cầm ao miến kêu thân nạn trả cho toàn trong miền Nam bây giờ như thế đam bay cầm ao ấy mỗi cái dân prà tụm rồng này thế nhé trong mà nước lại đi kêu thung sao cô gái nà chi ăn thua rốt chú sim ha ship xiêu và xong bây giờ đam bay cầm ao miến kêu thân nạn trả cho cả làng ta lấy mẫu thọ thị bảy nail the chi ăn thua rốt ít chiếc ô xèo thế nhé thằng xong mẫu ấy lươn đã số một ở lớn đầm bấy cùng ao dứt ngày say mà thật thôi mà đa dương màu ngày say thì chụp nếp bà lâm thờ mong bà lây dân bà lây dân chứ cái ao dương tôi lươn và đầm bấy cùng ao dứt chẳng bên đầm bấy cùng ao ấy mỗi cái dân bà tùm rung chi an thù rộp mà vì bố chúng ta biết khá này khá mà thay dân bà tùm rung công dân ai bà dân bà nơi khẳng khói bà dấu quý nhá ở tế bà cứ dân bà nơi bì mộc chân ai bà chọn chân trâm nít nhưng chưa thắp bà hai chi bóng bà ôn thlop chụp chán và phần tay pi chấm nốt tít bay tới và hai chị ai chị chấm nốt play xin rap ông phun từ ngọc liệt tỏ như mới chấm nốt tít bay cứ bẹp pon chấm nốt lên tùm rung thô rô khá đà và tùm rung thô rô khá đà nơi cái này đi tăng bất biệt tùm rung thô rô khá đà bên na dương giấy cứ dương ai pra ban chấm mùi nâng tùm rung thoa mà đá rưu mùi cứ dương ai pra chấm mùi tùm rung bình chí tùm rung bỏ bùl tùm rung xua dục bó đã cứ dân ai pra chửi mũi nâng thổ rục nâng bàn và chẳng bên nào bởi dân pra chửi mũi tìm rung bình chia bỏ bùa rưu mũi có sầm ná miền này tha dân sná bỏ bùa rưu mũi có bình chia ở cái phương sở ca mập hiệp nâng tỏ út thọ đôi cho đôi nhạc lại nỉa là dân mơ nơ bởi dục mũi nâng dân mơ nâng xích xa rơ mà chì gỗ miền cao bê nha mà hà rũi xám xì phun phuê y ya gơ bỏ thổ rục ha xỉu và mục tô rốt ha xỉu và mình thô rốt cái tô rốt và mình tham xôm do những bộ prai xôm mình tham cứ chia tùm rốt để dựng bình chia ao cái thua sự cam một hiệp nâng tay mà đòn cho mình tham ia ơi mục tô rốt ha xỉu mình tham xôm nhắm năm nỉ và cứ dựng bộ prai chẳng chẳng bên này dựng prai chỉ muốn tùm rốt bình chia na mỗi để dựng prai hạ đà nó mình dựng bình chia ao cái thua sự cam một hiệp nâng cái nhé ia ơi mục tô rốt ha xỉu và mình xôm nhắm năm nỉ cày sam sập nứt tì bận topi nhâm à hà ruồi cho mình để tháp bên này nhâm à hà ruồi sam sập nứt tì cày nhé xích xa rồi mà chỉ có sam ship buồn phuê y ya gel bọc tu rok ha seo bà mình ha nhâm bài ruồi sam sập nứt tì cày xôm nhâm thầm này tỏ chăng chăng tụm rung nó cứ dương ai pra là biếm như ai cái nhớ dương ai pra chia tụm rung bên chia bài năng tỏ và thôi mà thiết dương mơ nơi cái lại ní dây pra cái dương dương mơ bây giờ nè thứ nhất phê cái áp phu nhon siksa ha do rok heo ta ta pat heo na kai ni ku chi tum rung yeung ba yeung prae yeung samkhan leuk dak samle ni ba san na chi yeung ngai knong nai banchia ku chi tum rung banchia mien tha ba khlien nyam ahar tae ba san na chi yeung ngai chi tum rung bobul ba tu tum rung heo na ku yeung ang ngai bobul ban dai ba ta phe ko ku phu mien siksa do rok heo ba nha ba san na chi khlien toh nyam bai mong ku mien nai chang rồi đấy chẳng biết tụm rung thô rốt nơi cả lại ní cứ dân ai pra chỉ muốn nâng tụm rung bình chia bỏ búa ấy nâng hai cứ miền đây tập năng miền đây bởi dân pra muốn bỏ búa cứ miền đây tập bỏ búa tại mà đồng thế xích xa ha thô rốt heo cho mẹ to dân nhà mà há bà sơn là chỉ liền à cái nhé phê ca cô phu miến xích xa ha thô rốt heo và cứ dân vậy chẳng tạo ra một cái dân mơ biểu thị bấy hình trẻ xích xa huế thà chỉ cho na ha thô rốt hai chiều và tỏ tùm rung ha tùm rung ha chiêu nơi cái này cứ chia tùm rung dương ai vậy bên đây tha cứ chia tùm rung bộ buồn của bán rưu môi cò dương ai vậy tha chia tùm rung son nỉ già bà mía chạm nhom bà mía tha cái pin nhạc bài rưu chạm nhom call tao quên bà rưu môi bà sân này dương ai vậy tấm bận này tùm rung này rưu chạm pin này vậy tùm rung quên cho có pin kha vì sự khăn thì lực ca lực đã xử lý ở tận đây được không được đấy chẳng phải dụng mấy những anh vậy tha cái nhạc bài rưu chạm nhom call tao của bán rồi mua có nhắm bài rút chậm con mà không mà đón tiền của bạn đây đã vấn đề sống khăn được lấy nhà với được trong trong nhiều lớp chút mê tùm rung thổ rốt hà đa nơi lấy ní bên ai dương pra thổ rốt hà đa nơi lấy nó cứ mến mê này thật đám bay tiền để vô lấy mê này thật dương bộ buồn kể bà bộ buồn kê rồi mua có chiến sna xong kê rồi mua có dương bình chia ở cái thua ấy mùi bà cứ dương pra tùm rung thổ rốt là ngày đã đã thật mình vô lấy nè đã tỏ chân ti buồn và ti buồn cứ tập trung thổ rốt hai cái sumi đã và đối với bên này dương pra tập trung thổ rốt hai cái sumi đã mình tha cứ chưa tập trung chết tận này và mình tha nhom nặng và nhom nặng u đó tha lấy nhiều bài học ti buồn ý chơi phụ thọ yoshimi cùng bu hạt thổ rốt hai cái sumi đã
miền tham bia lên to tới khi nhom nắng tham prang riết nhé chẳng một mà hát được hát cái gì mà đôi khi ông mà thay dương được lại thưa ca ấy chứ mà thay tất cả còn vậy mà cái tham nè anh không prang thưa ca tới na là tập trong chung lang tất cả ưu thế họ tham cái vậy chẳng gì tham nè tất cả bia lên chung là không prang thưa ca như vậy đấy 이제부터 열심히 일하도록 하겠습니다. 자, 다. 본다이코타 영영 더등 전체 토마다 비나 영 프라드롱 으 도롱 토록 하겠습니다는 미네타 이게 아이 큰웅 나이 무이 비 아이 큰웅 나이 타 뭐다라 라는 영 암장 이름 뭐그 영 비 어떤 달 금럿는 나 암장 하 영 능 투인 장 비는 영 프라드롱 토록 하다이. 자, 다른 뭐 어떻게 하면 되지? 이 그릇이 깨지지 않게 조심하도록 하겠습니다. 그냥 이번에 라인입니다. 그냥 능 프롱프얀 담바이 막 라인이 라인 뭐뭐치 않게는 라인이 잡듯 스마트롱치 안도록 이렇게 좀 보다 빈 아주 프라도록 비동 위에 위치공 한 장기 프라면은 그냥 능 프로젝트 프로젝트 담바이 곰 아오이 이게 나 잔이 바이 và ưu thơ thả là những thờ liên chan rồi mỗi những thờ lược chan thế này chẳng nữa bây giờ dương phải dắt đồng bây cùng áo chan nâng bay và phê nâng cái dương pra ví dụ nâng anh tỏ anh chân tùm rung thổ rốt khá ta cái dương ai pra là biếm nâng bàn tỏ lấy dương mùi tiết nếu à chi mê y chí y rô na thổ rốt hạ cái xì mì đà mình thấy thầm bây giá chẳng ngay sẽ ai bê prắc khi nhóm nâng krau ao lươn y chí y rô na thổ rốt hạ cái xì mì đà trên trăm tùm rung thổ rốt hạ cái xin mì đà miền này thá khi nhóm nâng và khi nhóm nâng tỏ lấy như riêng đọc buồn anh chẳng dương lực thầm buồn năng sân và vì bố chỗ đó tìm pram tìm mũi tìm bơ tìm bấy cứ nấy xe anh thì rấy tỏ lấy trăm tìm mũi cứ đàm bẩy và như bộ phát thật đàm bẩy và miền này thá quay đầy nơi bì mốc tùm rung thổ rốt nâng cứ chia cô đàn nây sẽ cầm một hiệp nây bì dục hàng cao và tỏ mà tìm bì tổng chi ăn thổ rục bà đang bay công ấy muối bà ta mất tiếp bay thổ rục bông chìa muối đang hà đà bà bông muối hà đà bây giờ bà tổng bình chia cái này bình chia tổng rung bà buôn cái này bà buôn không cả thua sẽ cảm hiệu ấy muối bà hai bà sân là tiếp buôn ấy cứ tổng rung thổ rục hát cái xe mì đà đà mê này thà khi nhóm nâng bà cứ chưa tổng rung bằng hai bị chết tàn nà khăn ông ca để dân nâng thua vào ấy muối đà đà tổng đi vô từng ngọt nha nấy bà sân là chỉ vô từng ngọt nha lấy như chỗ Shigani Thetorok Tao nâng lãnh nơi bì mục viết cái dân pra Pê Vì Liệp và miễn là biết nàng là ai ta bình chạy Pê Vì Liệp bầu chùm với nâng Thetorok chân Shigani Thetorok nâng lãnh mê chất đo Pê nâng tao nhìn chăm Pê nâng pra Thetorok nâng lãnh ním át toàn đo mong nâng ế miễn là chất đo Pê nâng ấy và ví dụ mà khoa mà nỉ tí rồi có Pê nỉ tí cái đó và miễn là Pê nâng chất đo Pê Vì Liệp nâng cứ kê pra tùm rung y gà thê tù rung nâng ngay ủ thông tôi đôi chân được lại như chân phá mi yol tu si gà thê tù rung mình đã khởi nhé phá mi yol tu si gà thê tù rung rung mê tư gà à nà sợ yông bà mưu lý thầm bây giờ mau chất đọc bì ấy nè nơi chú mùi chấm ở toàn nào tiền thế bê nâng chú bọc ra chân kê nhé mình thầm mất phép chấm ở toàn nào tiền là mau chất đọc bì ấy bà kì mình nên miễn thả lỡ chất đo mong đọc bì mong đọc mùi hàm pram rưu mong đọc mùi hàm bấy hàm bốn ấy cái đó miễn thả bên này bị ở toàn đo dục mong đọc bì tế cứ kê pra tập đúng y ca thê tù rục nâng ngay tà lý mô ưu thơ hợp dụng tìm bì tà yu ô ri thê tù rục cô xì phí chí ả nà xìm bì đà bà chất đo khai bù mùi hơi tà bà ca ọt rì sọ yu ô ri thê tù rục chân bên này yên pra y ca thê tù rục miễn này thả chất đo pê nâng miên là pê vỉ lý cư viên nơi bài nâng pê vỉ lý nâng ấy và chẳng viên miên rương em mùi tư cả láng chẳng pê nâng dương pra thuê tù rộng nâng ấy đã toàn chẳng xí gà ni thuê tù rộng nâng chám pê nâng dương pra y gà thuê tù rộng miên này thà ở toàn đo pê nâng tế chất đo pê nâng ấy và pê nâng dương pra pê nâng đó mùi tiết cư dương pra y gà ta dương pra nôm thù rốc rồi mới có chi ta thù rộng bà ta bởi dương pra nôm thù rốc rồi mới có chi ta thù rộng miên này thà hô pì nâng và hút bị nâng ủa thật thà đôi bị giống này chẳng kháng nhỏ nên thú sĩ gà ni nóm thù rốt cân nà xe ảnh ta chứ miền này thà ca bằng riêng nâng ọt toàn chọc tiệt và viên chiêng bì máu ngay ọt toàn chọc tiệt miền này chẳng miền này thà chập chăng bị chập đam rồi hôm đó là nâng viên mê hút bị máu ngay bà viên lực bì máu ngay viên bì máu chiêng ngay phần tay nơi tay mình toàn chọc tiệt thế nhé kháng nhỏ nên thú sĩ gà ni nòm thù rốt
kinasi anata da chăng mien tha chieng hay ba tae neu tae sai muoy tiet ba ke yeung pra tampong nung ta le mo pyok muoy tiet ta chol su nen ituri nom doruk il man hessoyo da ta chol su kat ta pi thveu ka hay chieng 2 ngai hay ba 2 ngai chieng hay kat ta pi thveu ka hay khnye chăng mien tha royak pel 2 ngai 2 ngai mien leuh pi 2 ngai keu kot neu tae thveu ka nung aing kot ot samrak ot ay da chăng yeung pra tampong thoruk Iga nom thoruk da chăng lực cái đó chúng thử bây giờ nó bây giờ từng ăn nâng chăng mình bên đây thay ao thì chúng chụp bịa thổ rốt cứ đăng thay dương cái thay ô đám bay từng ăn hay mèn thế là cứ vì miền này xây bị kia và chả ăn à tạ giờ là như một từ hôm mới tiệt ở chế giờ thu thời gian này nằm thổ rốt phi ga kế sục để được sợi và miền thái cá pi mà sao mày và chieng đập pi mau ngay pleang nơi từ lẹ tiệt chắc bên đây thay pleang mau đập pi mau hay toàn rèn tiệt cái miền này chăng đã, ta dù cái giờ thu sinh anh đi nằm tu rốt phi ga kế sục nề rớt rồi, bà pleang thẹn mau là hốt, chieng đập pi mau ngay, chân mía tăng vì pleang là hốt đó là nó đập pi mau hay bị toàn trọng tiệt, đã cứ cái prà bị dục là ngay, đã, ta nó nguy tiệt ở đây nhưng mà là bị dục nết, nam cha chinh gu nên giờ rưỡi china tu rốt giờ là cái ọp tai, bà giờ là cái ọp sau là mình prokhom ọp tai to một khom sau chieng đập ngay vậy, à chăng cái rễ bồi dưỡng chăng cái prai tràn mà cái prai tràn mà tìm rung một giờ rưỡi xin ăn tuột rồi mà giờ rưỡi miền này thật đập thằng ngày những ảnh đã miền đập thằng ngày và mình problem ở tẹt to mà sao đã chăng cứ dừng ai prai tìm rung thu rục nó không này bài nâng bàn tạ thu rục mũi tiết mà ti pram nó sao ưu tiên hoa mũi tiết này đã tạo những mũi tiết của mũi này tạ ibami xin ăn tuột rục amu mà tu hai chỉ một thế sao bà miền thang xong vậy anh em ban vậy sao bà to giúp nâng ban của lòng phật tử giúp đi mà giúp cả lòng phật tử hết cũng không ăn ban vậy sao bà mà thà là như miền ấy chẳng vậy chẳng nên là vận tải dương ăn hiền vậy che tại yên khai như sao ba ngày sai ban mà nơi tao ăn miền ban vậy tiền em bên những prà bị dục này ibami china tu rok amu mal tu hai chữ một thật ta chẳng tu rok tu rok cứ dương prà bài nâng bài dương prà buổi năm tu rok của ban china tu rok của ban đây cứ này đôi khi chẳng tạ tiếp làm pí tụm rong thổ rốt nước lại nên mình tha chất đo nằng sơ tài và chất đo rồi mua cái sơ tài chân được không nên mình tha yên thật đơn chạy bên nào tụm rong thổ rốt đời xa vi pra ban tràn cả đằng này và như vi pra ban tràn cả đằng đấy chẳng hay được bên nào để dương mơ và dục na muối yên thật sman yên sờ máu sờ máy ăn tận đấy vậy và mình tha yên thật sờ máu sờ máy ăn tận đấy nên viên miền đây là biên mấy ta à bây giờ hàng cày nó cứ chuyển lực tập hoa ôi cứ chia sự cam phết để dân phước đầm bay ôi sự cam phết cả một cả là ngó đầm bay đó cô đã lên sự cam phết cả một rung mu cả on và những thời yol bi à bây giờ từng on nằng bọn mình chẳng tới dân nằng bỏ prai khó pin là ngày đã đôi nhắc lại đi chẳng giờ mới này kim sơn sen ngân chụp tôi lúc cười trả được sao là người ta và miền đây là mấy ta lục kim quan sát lãnh nhiều đi mình nó stir slap thôi và ta chụp tôi lúc cười trả được sao là người ta và chứ mình sẽ lãnh stir slap cứ dừng ai para ví dụ như này và sẽ lãnh stir slap được một con sợi bớt sau này chỉ có toàn slap miền đây ta sẽ lãnh stir slap tại bớt sau này có slap bắn đấy sẽ lãnh đo slap thôi và cái miền đây chẳng miền sẽ lãnh là hút đo slap chẳng hạn như mình thấy dương mơ tam ăn tận này và sẽ tôn cho một đường con thủ rốt nữa ta tí pi dương mơ này phê gáp thôi chi tu rốt mà đi mồ vật ta và chẳng hạn như mình đó chăm nhắm cho ra nó tự bay phù hơi vậy nhé phê gáp thôi chi tu rốt mồ mà đi mồ vật ta ở tôn bay gì mình ở tôn bay mới tăng khăn mình tên là tăng khăn mình tên chẳng hạn như vậy phê gáp thôi chi tu rốt thế mà đi mồ vật ta ta và tôi mất tiếp làm bay trong cầu kia ấy và trong cầu kia này lại ní cứ thuê tôi rục và cứ dân pra chỉ mùi nâng chỉ mùi nâng quân ở niềm và chỉ mùi nâng quân kệ để giả và dân vậy tôi dân pra chỉ mùi nâng quân kệ để giả này lại ní và mình thắp bà ai bàn và nhìn phía sau ông lấy ông pra bị as soon as possible và mình thấy tham ai bán lươn tám đại chưa được bàn dạ bên đấy như pra được một thể độ này mình thắp bà ai bàn nhưng bộ pra bị sạc máy mình thắp bà ai bàn cái một thuế tôi rút Bali chỗ này chú xe bà anh bán xong kho mất cho mọi lươn màu bà anh bán xong kho lại lươn tao đưa mua cái ưu tiêu hòm thuế tôi rút ship kê sao nhưng chú xe bà bán xong bà vô lại xua vô mà mạch bà vô lại nhé nháy bê mạch viên tên na tên này mạch bà bịa bà chạy cái thế bà vô lại bịa năng nghe vô mà thế thuế tôi rút là cái dân bà chẳng
ta hai nhân mối tiền mở rưu mô kinh ai pra thế tư rục y miền bà thế tư rục y miền hay nâng thế tư rục này tầm mối tế bà ai bàn mà đi chú xe bà chỗ lấy mà bà ao yế bà ai bán chỗ là ao yế bà đi chú xe yếu xong mà ông chưa mà chớn mà dạ anh chân cư dân pra bài mì ảnh bà anh chân đi cư chia ở tầng này tiếng pram bầy bà nơi nông tùm rung thổ rục bà anh chân bóng phụ ổn ổn mơ hơi ai tiên dọc ai kia xa sức xá bà hơi bọn phụ ổn cót ra tốt tử bà vì bụi anh cư chia tùm rung thầm khăn bà nơi nông ca pra phí xa của rễ đủ chân này hơi bọn phụ ổn trời tài chè nơi tùm rung thầm ổn này bà tăng cấp bất này tùm rung mới có sầm khăn đây là nông ca đại dương bỏ prai bà mà thay vì dân chồng bỏ prai dân chồng khai chi này bỏ prai cái đó riêng bỏ prai cái đó cứ dân thờ score làm pi bị dục từng ọt nằm bà bị pru ấy bị dục khác cứ dân bỏ prai dân thờ ca ca dù làm pi khlâm xa đây không bị dục được ngay bà chân ni cư chia mê riền bà nơi nông thằng ngày ni bà chân sừng khâm thả bông phụ ông từng ọt mơ mê riền ni ở che từng ọt kia bà hơi ở dân mình chụp kia bà nơi nông cạp sai toàn lực cao tiền bà chào ông quân trang mình tên bà retrace đây chúng riêng lìa bye bye.